Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Alya konağa geri dönecek mi? Cihan cezaevinden hemen çıkacak mı? Nare nasıl bir yol izleyecek? Kaya gerçekleri öğrenecek mi? Hepsi ve daha fazlasını bu videomuzda sizlerle beraber konuşacağım. Videomuza başlamadan önce Mine'de bebek meselesi de çok sıkıcı olmaya başladı. Bu konu bir an önce kapansın isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. O zaman fazla vakit kaybetmeden analiz videomuza başlayalım. Son sahnede Sadakat'in konaktan Alya'yı kovması, Alya için artık kişisel bir meseleye dönüşüyor. Normalde daha sakin, geri planda kalan Alya'dan bu kez çok daha farklı, hatta şaşırtıcı davranışlar görebiliriz. Bu durum Alya'nın sadece duygusal anlamda değil, karakter olarak da önemli bir değişim sürecine gireceğini gösteriyor. Bir yandan denizden uzaklaşmak zorunda kalması, diğer yandan Cihan'la arasına mesafe girmesi, Alya'nın ruh halini derinden etkileyecek. Alya artık sadece yaşadıklarının değil, bastırdığı duyguların da ağırlığını taşıyacak. Sadakat ise başta çok sert bir tavır sergilese de Cihan'ın söyledikleriyle birlikte geri adım atacak gibi duruyor. Özellikle Cihan'ın Alya'ya olan güveni ve desteği, Sadakat'in de düşüncelerini sorgulamasına neden olabilir. Alya ise geçmişte yaşadığı acılarla bir kez daha yüzleşmek zorunda kalacak. Ancak bu kez daha güçlü ve daha kararlı bir Alya göreceğiz. İçinde büyüyen aşkı bastırmaya çalışsa da sezon finaline doğru bu duygular daha fazla saklanamaz hale gelecek. Alya artık sadece hayatta kalmak için değil, sevdiği insanlar için de savaşacak ve bu mücadelesi ekran başındakileri derinden etkileyecek. Cihan her ne kadar cezaevine girip Bora'nın intikamını almak için mücadele etse de bu çabasının kısa vadede net bir sonuca ulaşması oldukça zor görünüyor. Halis'in sürekli aynı savunmayı yaparak "ben sadece yerini söyledim" demesi Cihan'ın kafasını karıştıracak. İlk etapta Halis'in bu kadar ısrarlı oluşu Cihan'da bir şüphe yaratabilir ve onu bir süreliğine ikna edebilir. Ancak olayların perde arkası henüz tam olarak ortaya çıkmış değil ve bu durum Cihan'ın içini kemirmeye devam edecek. Bu noktada gözler Ecmel'e çevrilecek. Çünkü gerçekleri ortaya çıkarmak için artık o da kendi yolunu çizmeye karar verecek. Uzun zamandır üstü örtülen sır artık Ecmel'in de kapısını çalıyor. Büyük bir sarsıntı yaşayacak olan Ecmel sadece Bora'nın başına gelenleri değil, aynı zamanda yıllardır saklanan en derin gerçeği de öğrenmenin eşiğinde. Bu bilgi Ecmel için tam anlamıyla bir dönüm noktası olacak. Önümüzdeki bölümlerde Ecmel'in yaşadığı iç hesaplaşma ve geçmişle yüzleşme süreci İzleyiciler ekran başına kilitleyecek. Cihan'ın bölüm ortalarına doğru cezaevinden çıkmasını bekliyorum. Bu gelişme özellikle Alya için büyük bir sevinç kaynağı olacak. Her ne kadar Cihan'ın kısa süreliğine içeri girdiğini ve eninde sonunda çıkacağını bilse de bu ayrılık Alya'yı fazlasıyla etkilemiş durumda. Çünkü artık aralarındaki bağ sadece bir duygudan ibaret değil. Yaşadıkları her olay onları biraz daha birbirine yaklaştırıyor. Alya Cihan'ın yokluğunda kendini yalnız hissedecek. Özellikle Sadakat'le yaşadığı gerilim, konakta maruz kaldığı baskı ve denize tutunma çabası arasında duygusal anlamda oldukça yıpranmış bir tablo çizecek. Cihan'ın dışarı çıkmasıyla Alya yeniden nefes alacak. Onun varlığı Alya'ya hem güç hem de moral verecek. Ancak bu kısa ayrılık aslında Alya'nın iç dünyasında çok şeyin farkına varmasına neden olabilir. Cihan'a duyduğu bağlılığın ne kadar derin olduğunu bu süreçte daha net anlayacak. Dolayısıyla Cihan'ın serbest kalması sadece bir özgürlük anlamına gelmeyecek. Aynı zamanda Alya için bir umut, bir güven, belki de geçmişle olan savaşında yanında durabilecek bir omuz anlamına gelecek. İkili arasında bu yeniden buluşma sessiz ama güçlü bir yakınlaşmayı beraberinde getirebilir. Alya'nın gözlerinde Cihan'ın yeniden dışarıda oluşuna duyduğu minnet ve sevinç açıkça okunacak. Tüm bu duygular sezonun ilerleyen bölümleri için daha derin bağların kurulacağının da habercisi olabilir. Mine'nin hamile olduğunu öğrenen Sadakat'in bu duruma nasıl yaklaşacağını az çok tahmin ediyorduk. Nitekim tam da beklediğimiz gibi bebeği sahiplenmek istedi. Çünkü Cihan'dan olduğu düşünülen bir erkek evlat, Sadakat'in hayatında aradığı en büyük anlamlardan biri olabilir. Kendi soyundan gelen bir torun fikri, özellikle bu kadar karmaşanın ve kaybın ardından Sadakat'a bir nevi teselli gibi gelecek. Mine'nin bunu bir koz olarak kullanma ihtimali de göz ardı edilmemeli. Ancak Sadakat ve Mine'nin kurmaya başladığı bu hayaller çok geçmeden yıkılacak. Çünkü gerçekler dışarıdan göründüğü gibi değil.
Bebek aslında Cihan'dan değil. Bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte sadece Sadakat büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak olmakla kalmayacak. Aynı zamanda Mine'nin de planları tamamen suya düşecek. Mine karakterinin bu yalanı neden söylediği, ne kadar ileri gideceği ve bu durumdan nasıl sıyrılacaksa bambaşka bir gerilim hattını oluşturacak gibi görünüyor. Dizinin genel akışına baktığımızda Mine'nin bu hamilelik meselesi uzun süreli bir kriz yaratmak yerine kısa vadeli bir gerilim unsuru olarak ele alınıyor gibi duruyor. Çünkü Cihan'la Alya arasında giderek artan duygusal yakınlık ve izleyici kitlesinin bu ilişkiye olan ilgisi senaryonun esas yönünü net bir şekilde belirliyor. Böyle bir bebek meselesi eğer Cihan'a ait olsaydı bu iki karakterin bir araya gelmesi neredeyse imkansız hale gelebilirdi. Bu yüzden bu konuda kısa sürede netlik sağlanacak ve dizinin dinamikleri tekrar Alya ve Cihan etrafında şekillenmeye devam edecek. Zehrin'in hamile olduğunu nihayet Kaya'ya söylediğinde bu itiraf bir anda ortalığı karıştırdı. Kaya ilk anda duydukları karşısında şaşkına dönse de bebeğin babasının kendisi olduğunu düşünerek duygusal bir bağ kurmaya başladı. Ancak işler kısa sürede çığırından çıkacak. Çünkü tam da bu noktada Demir'in olaya müdahale etmesi dengeleri alt üst edecek. Demir'in gelişiyle birlikte Kaya artık bebeğin kendisinden değil, Demir'den olduğunu sanmaya başlayacak. Bu yanlış bilgi şimdilik ortalığı kızıştırsa da bu yalanın uzun süre gizli kalmayacağı çok açık. Gerçeklerin er ya da geç gün yüzüne çıkmak gibi bir huyu vardır ve bu yalan da çok geçmeden ortaya çıkacak. Ancak asıl mesele bu yalanın en çok kimi etkileyeceği. Görünen o ki bu krizin en büyük bedelini Demir ödeyecek. Çünkü Kaya Zehrin'i Demir'in yanında bırakmaya hiç niyetli değil. Bu noktadan sonra Kaya'nın tavrı net. Evladına sahip çıkmak adına ne gerekiyorsa her şey göze alacak. Zehrin'i Demir'in yanından koparıp almak için elinden geleni ardına koymayacak. Ve tam da bu hamlesiyle birlikte olaylar çığırından çıkabilir. Aileler arasında zaten kırılgan olan denge tamamen çökecek. Kaya'nın öfkesi, Zehrin üzerindeki etkisi ve Demir'in bu durum karşısında vereceği tepki, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek gelişmelere zemin hazırlayacak. Son yaşananların ardından vicdanıyla baş başa kalan Nare, Özkan'ın sağlık durumunu yakından takip etmeye devam ediyor. Onun hastane odasındaki çaresiz hali, Nare'nin iç dünyasında fırtınalar estiriyor. Özkan'ın yaşayıp yaşamayacağı belirsizliğini korurken, yaşanacak olası bir veda Nare üzerinde büyük bir etki bırakacak gibi görünüyor. Nare'nin kendini sorumlu hissetmesi kaçınılmaz. Bu duygu zamanla depresyona dönüşebilir ve Nare'yi hayattan bir süre koparabilir.